Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Танай анхаралда ээлжээтэ «Манай саг» дамжуулга, студи соо Владимир Севрюк. Апрелиин 16-да Буряад Уластамнай СССР-эй арадай зүжэгшэн Ким Базарсадаевай нэрэмжэтэ «Мужские голоса» гэһэн залуу оперын дуушадай улас хоорондын мүрысөөн эхилхэеэ байна. Мүнөө манай студида айлшад ерээд байна. Хэд бэ гэхэдэ, Мэргэдамба Гуржапович Занданов, Орос Уласай габьяата зүжэгшэн, ба Мэргэн Ринчиндоржиевич Санданов, Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн. Сайн байна. Сайн байна, мэндэ. Энэ мүрысөөнтэй хайшан гээд дайралдаабта гэжэ хөөрэжэ үгыт даа манда. Да. Би хэлээл өөрыгөө. Но Ким Ивановичые хуу булта манай арад, буряад арад түмэн хуу мэдэхэ. Тиигээд тэрэ бүхы, юу гэнэ, международный конкурс, аха. Улас хоорондын урилдаанай би шүүгшээр хүдөө ажалланаб, ажаллааб, аха. Тэрэ бүхы тэрэ эхилһэн, энэ конкурсын эхилһээр, мүрысөөнэй эхилһээр би хуу тэрэ шүүгшээр ажаллагша байгааб. Тиигээд Эржена Кимовна председатель жюри байгаа. Тиигээд хүбүүнь ерэдэг байгаа. Саян Кимович бүхы абынгаа энэ улас хоорондын мүрысөөндэ хуу Санкт-Петербургһаа хуу ерээд, баһа шүүгшээр хүдэлэгшэ байгаа. Тиихэдэ мүнөө 16-һаа 19 болотор апрелиин энэ улас хоорондын мүрысөөн болохо. Тиихэдэ тэрэ олон дуушад ерэхэ юм. Энэ конкурсымнай юуб гэхэдэ, һонин гэхэдэ, һонин тэрэ залуу эрэшүүлэй хоолойтой, хүбүүдэй дууладаг эрэшүүлэй мүрысөөн болоно, эрэшүүлэй мүрысөөн болоно. Тиихэдэ тэндэмнай хуу бас хоолойтой, баритон, тенор хоолойтой хүбүүд, хуу залуу оперын дуушад хабаадалсана. Тиихэдэ олон дуушад хабаадаһан байна. Тэрэ дуушад сооньһоо олон хүбүүд, баһа хүбүүд тэрэ лауреат, гран-при абаһан хүбүүд, лауреат, дипломантнууд энэ тэндэ бүхы дэлхэйгээр дуулажа байна. Тиихэдэ мүнөө Мэргэн Сандановнай мүнөө һуужа байна. Тиихэдэ энэ Мэргэнэмнай хоёр дахин лауреат болоһон байна. Баритон хоолойтой, Новосибирскын оюутан байхадаа ерээд, хоёрдугаар һуури эзэлһэн байна. Тиигээд баһа ондоо яагаад хоолойгоо ажаллажа, тэрэ тенор болоһон байна. Тенор болоходоо уже нэгэдүгээр лауреат болоһон байна. Юуб гэхэдэ, Мэргэнэй ехэ бэрхэ хүн, саашадаа ябахадаа тэрэ, юундэ тиигэжэ хэлэнэб гэхэдэ, тэрэ Ким Ивановичын энэ мүрысөөндэ хабаадалсаһан хүбүүд, лауреат болоо гү, дипломант болоо гү, али бэлдэһэн хүбүүд хуу саашадаа хуу хэжэ байһан ажалынь ходо урагшатай һайн ябажа байна. Тиимэ. Юундэ гэхэдэ, аха, тэрэ Мэргэнэмнай вот, аха, театрта ажаллаа, өөрынгөө театрта, манай театрта. Тиижэ тэрэ юу ошоо, тэрэ Мариинский театр Владивостокто ажаллаа ехээр. Тиигээд мүнөө болоходо Красноярскын дүрэ бүжэгын театрта госол дуушаар, солистом работает. Тиихэдэ энэ конкурсымнай гэхэдэ ехэ шэдитэй. Ким Ивановичмнай өөрөөшье ехэ бэрхэ хүн байгаа гү даа. Мэргэн Ринчиндоржиевич, энэ мүрысөөндэ хабаадаһан тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Ямар ондо түрүүшын мүрысөөндэ хабаадаһамта, хэр хабаадаабта, хайшан гээд танда тиимэ ухаан бодол ерэб, энэ мүрысөөндэ хабаадаха гэжэ, хэр бэлэдхэл болооб? Нэн түрүүн хэлэхэ болоо һаа, Ким Ивановичмнай баһа, ну, намбахай хэлээ гээшэб даа, ехэ суутай ябаһан гэжэ, буряад гүрэнөө, нютагаа суурхуулжа ябаһан. Тиигээд заатагүй иимэ хүүгэдэй мүрысөө хэжэ байхада, мүнөө энэ һубаряа долоодохи мүрысөөн гэжэ хөөрэлдэнэ гүбди даа. Тиихэдэнь би хабаадалсахадаа, түрүүшынхиеэ хабаадалсахадаа хоёрдохи мүрысөөндэ хабаадалсаһан байгаа. 2010 ондо Новосибирск хотодо оюутан һурадаг байгааб. Тиигээд ерээд хабаадалсаад, хоёрдохи һуури эзэлээд ошоһон би. Тэрэнэй һүүлдэ сагай үнгэрхэдэ баһа, ну, тоолохо һаа болоо, би мүнөө һананагүйл би даа. Энэ Улаан-Үдэдэ ерээд ажалладаг болоод байхадаа, би тиихэ һургуули, дээдэ һургуулияа дүүргэжэ байхада, ну, дүүргэхэдээ баритон гээд дүүргэһэн би. Тэрэнэй һүүлдэ тенор болоод, Эржена Кимовнада дүтэлөөд, Эржена Кимовна, би тэнэ А ши тэрэ һуури эзэлһэн гээшэ гүш? Тиимэ, би баритон байхадаа эзэлээ һэм би гэжэ хэлээ. Мүнөө тенор болохо, дахин хабаадалсана. А, болохо гэхэ. Тиигээд дахин хабаадалсаад, яһала түрүүшын һуури эзэлээб. Тиихэдэм тэрэ хабаадаанда манай, минии нүхэр хүн, манай тэрэ баһа буряадай суута дуушан болонхой, мүнөө хари гүрэндэ, Миша Пирогов гээд гран-при шүүһэн байгаа. Тиигээд баһа энэ Дамбахай хэлэнэ гү даа, харгы замда гээд дуушадай үргэлжэлтэй байхаар гэжэ тиимэ тон зүб. Мүнөө Миша болоходо ёһоороо мүнөө Италида Турин дээрэ гээ гэлэй гү даа, һая хөөрэлдөө һэм даа. Тиигээд байдаг гээд баһа ерэхэ. Суутай болонхой. Нютагаа суурхуулжа, хари гүрэнөөр эндэ тиигээд ябанал даа. Тиигээд һүүлыншни тиимэ баһа эзэлээд лэ. Тиимэ мүрысөөн. Мүнөө болоходо тэрэ залуушуул олон. Энэмнай юун гэхэдэ, ганса эрэшүүлэй мүрысөөн. Би олон мүрысөөндэ хабаадалсаһан би, тиихэдэ тэрэ эмэгтэй, эрхэтэй хуу хамта гээд болоно. А эндэ юундэ һонёор хээтэй, минии һанахада зүбөөр гэжэ. Ганса эрэшүүл. Тиигээд бидэ, ну, иимэ олон эмэгтэй хамта хуу суглархадаа, олоороо сугларха, 100 гараад хүн, 200, 300. Мүнөө эндэхинэ эрэшүүлэй хабаадаан соо олоороо сугларха ба. Хари гүрэнһөө ерэнэ, Монголһоо ямар дуушад ерэнэ. Тиихэдэ манай залуушуул яһала мүнөө болоходо урагшатай хүбүүд бии боложо байна. Тиигээд баһа мүрысөөгөө өөрыгөө харуулжа, тэрээндэ замдаа ябаха гэжэ баһа Ким Ивановичай мүрысөөн ехэл һайтай. Тиигээд мүнөө мэдэхэдэм, ну, ехэнхи энэ Красноярск хотодо мүнөө байна. Тиигээд эндэ тэндэ яахадамни иимэ мүрысөөн болохоо байна. Суглараад, Красноярскын залуу хүбүүдтэ ошогты, ерэгты, эндэ тэндэ танил хүбүүд олон болонхой. Тиихэдэнь, ой, тиишээ ошоод, монголнууд, буряадууд хуу дуушад, тэндэ юушье олжо эдихэгүйбди гэжэ нүгөөр хэлэдэг. Тиихэдэнь зүгөөр тиимэрхүү болошодог. Өөһэдөө энэшни амаргүй бэрхэшүүл болонхой. Эндэ һая намаа, би баһа юу гүб, интервью, Сергей Майоров гээд Красноярскда ерээ, Москваһаа. Тиигээд намһаа асууна, хайшан гээд иимэ буряадууд мүнөө суутай боложо байна дуушад гэжэ. Тиихэдэнь буряад монголшууд юм гэхэдэнь, би түрүүшынхиеэр, ну, нютагаа суурхуулжа ябаһан тиимэ олон болонхой. Юунэй түлөө юм бэ гайхаад, харюудань зүгөөр, асуудалдань харюу үгөөгүй байгаа гээшэ гүб даа. Тиигээд үнэн дээрэ тэрэ бидэ, манай һургуули, буряадуудай вокальна һургуули гээшэмнай амаргүй һайн. Тиигээд лэ тэрэ һургуули, багшанарһаа юутэй бидэ лэ зам дээрэ ябана ха юм даа. Тиихэдээ тэрэ Ким Иванович баһа нэгэ залуу ябахадаа шаби ябаһан, тиигээд лэ баһа нютаг юумэ суурхуулжа ябаһан хадаа тэрэ хуу нэгэ замтай ябана гээшэл даа. Би тиижэ хэлэхэ байнаб. Та түрүүшынхиеэ энэ мүрысөөндэ хабаадаһан байнат, тэрэ юуе һананат, тэрэ үе, хайшан гээд хабаадаһамта, хэр байгааб тэрэ мүрысөөн? Мүнөө болоходо зүгөөр тиимээр тодорхойгоор юу һанагдахаб даа. Үнэн дээрэ тэрэ оюутан ябахадаа туршахал гэжэл, өөрыгөө харуулха, зон соо танилсажа, хүн зоноор ябаха гээд. Тиихэдээ тэрэ нютагаа заатагүй ерэжэ, манай нютагай дуушан мүрысөөн гээшэм нэрэмжэтэй һэн. Тиихэдэнь заатагүй ерэһэн би. Тиигээд тэрэ мүрысөөн соо тэрэ баһа Монголһоо лэ зон байһан. Тэрээнь би һайн һанадагби. Тиигээд манай эндэһээ буряад хүбүүд ехэнхи түрүүн һая эхилээд, ну, сэхынь хэлээ һаа, тэрэ һая эхилээд байхада, ходо нэгэ гээд монголой дуушад, буряадай дуушад гээд нэгэ 2-3 жэл сохом тиимэрхүү байдаг байгаа. Юундэб гэхэдэ гү, ехэнхил хуу тэндэ олон дуушад ерэдэг. Мүнөө хараад үзөөрэгты, баһа сохом лэ олоороо хуу гээд лэ дабажа ерэхэ байха. Тиигээд лэ тэдэн соо хабаадалсаад. Үбэр Монголһоо ерэнхэй болоо. А, үшөө тиимэ болоно. Тиихэдэнь мүнөө Хитадһаа ерэхэ. Аха, тиимэ. Хитад болоно лэ даа, тиихэдэ. Тиимэ, аха. Тиимэ, тиимэ. Тиихэдээ энэ мүнөө үшөө гээд лэ жэлһээ жэлдэ юм боложол байна. Суутай, үргэн дуушад олон боложо, сугларжал, сугларжал. Тиихэдээ ехэ һайн гээшэ. Бидэн баһа тиигээд Ким Ивановичай үри хүүгэдын гээд лэ нэрыень, мүнөө үгы байһандань нэрыень саашань суурхуулжа, үшөө олон дээрэ суурхуулжа ябаһан. Тэрэ ехэ һайтай. Тиигээд би һанаха юумэмни тэрэл даа. Хабаадалсаал, тэрэмнай тэрэ мүрысөөн гээшэ, би мүрысөөндэ экзамен дуулахадаа ходо нэгэ юумэ, һалгануур бэе байха һаа, тархи юм гэлээ, ото нэгэ юун соогоо ябаха. Тэрэл хүндэ, ну, шахуу байдаг. Үнэн дээрээ зарим дуушадые харахада нэгэ номгон дорюун гараад лэ дуулаад лэ ябашаха. Би тиимэ нэгэ. А юумэ зүжэг дуулахадаа барагтай ехэ ядаггүйб. Тиигэжэ бэе юумэ һалганха бараг байхагүй, дуулахаараа дуулаад, бэлэн байха даа. Тиимэ даа. Дамба Гуржапович, та хэдэн мүрысөөндэ шүүгшэ байһан байнат, шүүхэдэ хэр бэ, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа, энэ шүүгшын ажал тухай. Энэ юу хэб даа, би уже мүнөө долоодохи мүрысөөн болохонь, аха. Бүхы мүрысөөнэй шүүгшэнэр хүдэлнэб, аха. Тиигээд Ким Ивановичнай, конечно, һанахада лэ һаа, одоо урагшаа хараха юм нэгэ даа. Тиигээд энэ мэргэн хэлэнэ тэрэ Монгол гүрэнһөө юунһээ гээд. Би һананам һаа, тэрэ даже тэрэ Эрхүүһээ нэгэ ерээ һэн. Тиигээд потом Санкт-Петербургһаа нэгэ дуушад ерээ байгаа бэлэй шуу. Үгы, нэгэ һүүлшын шэнэ, һүүлшын шэнэ тэрэ Дундахын нуурһаа ерээ, нэгэ таба гү, зургаа. Ерэдэг болоһон лэ даа, гээд саана. Ерэнэ, наһаа. Хуу ерэнэ, аха. Тиигээд ород хүбүүд ерэнэ, юунүүд. Тиигээд тиихэдэ юундэб гэхэдэ, тэрэ һонин болоод байна. Юундэб гэхэдэ, энэ конкурсын нэрэ зэргэдэ хүрэхэдөө хүбүүд ехэ баһа ябаад, ханса хабаадажа байхадаа тэрэ ябана гээб даа, тэрэ шэшээ абаад, юутэй болоно, һүрөөтэй болоно. Тэрэ ганса энэ урилдаанда бэлдэхэдээ дуушад, тэрэ одоол тэрэ спортсменүүд байна гээ гү. Тиимэл һориһон шэнги болоно бэеэ. Тиихэдэ тэрэ, аха, тэрэшни өөрөө ажалшни һайн боложо, аха, урагшатай. Шинии хэжэ һэн хоолой юумэшни, бахалуур юумэшни һайн боложо. Тэрэ ари юумэ дуулажа байхадаа, романс юумэ, дуу юумэ дуулажа байхадаа, шинии хэжэ һэн ажалшни шол һайн мүлижэ, шол урагшатай болоно. Конкурснһаа, урилдаанһаа урилдаанда ябажа байхадаа, дуушан ехэ ябана. Шадалтай, нүлөөтэй болоно тиихэдэ. Эндэ тэндэ алдуу юумэ хэхэ барихадаа, тэрэнээ һүүлдэнь саашадаа ойлгожо абаад, һүүлшын мүрысөөн хабаадалдаанда баһа тэрэ иигээд заһаад, заһаад, заһаад лэ хуу яхардаг байдаг. Тэрэшни баһа нэгэ шата байна гээб. Тиимэ. Нэгэ шатанһаа гараад, аха, хоёр хайшан гээд соносоно гээб тэрэ хүнүүдшни хараад. Дуушадай, аха. Хэниие гаргахаб, яахаб гээд тиигээд. Нэгэ заахан алдуу хэбэл, может, тэрэ һайхан хоолойтой юм бүхы байгаа болоно. Тэрэнээ гаргаял даа гээд, аха. Хоёр шатан юундэ харая гээд, аха. Тиигээд хоёр юундэ гараад, тэрэшни баһа, может быть, тэрэ юугээ дуулахадаа һайнаар дуулашана, аха. Тиигээд гурбан шатанда гарана. Тиихэдэ бидэшни баһа тэрэ дуушадаа шүүхэдээ, шүүгшэд, аха, тэрэ харана гээб даа, тэрэ хаанаһаа ерээб, ямар юу, дэбтэрһээ, ямар хүндэ ари гү, романс гү, юу дуулнаб гэжэ, тэрэниие баһа тэрэ хуу хаража, аха, иигэжэ баһа хараад, баланс юумэ хэжэ байгаад. Энээнээ дуулахадаа хайшан гээд дуулажа байна, хоолойгоо хэр гаргажа байна, хэр гараад байна, гараха, ороод гарахадаа, бусахадаа хайшаа ябана, тэрэ баһа саашаа тэрэ харгынь баһа тэрэ манһааш тоже шүүгшэдһээ баһа юушье байна гээб даа, юушье лэ тэрэ баһа ехэ, бидэн ехэ юугээр ханданабди тэрэ дуулажа байһан хүбүүдтэ һайнаар. Саашаа баһа тэрэ саашаа дуушан болоходоо һанажа ябаха гээб даа, аха. Тиихэдэ шүүгшэд тухай хэлэбэл, Монголһоо ерэдэг, тэрэ Эрдэнэтуяа гээд, Монголой габьяата дуушан ерэдэг. Тиигээд Дашабалжай ерэһэн байна, аха. Но Монголой дуушад баһа шүүгшэдээр хүдэлнэ. Тиихэдэ Ленинградһаа тэрэ Габитов ерэһэн байна, тэрэ главный дирижёр, режиссёр Мариинского театра мүнөө байна. Хэнэ, Эркин хэнэ ишгэ тэрэмнай баһа Ким Ивановичтай сугтаа һураһан. Ким Иванович һайн мэдэхэ байгаа. Манай театрта ерэжэ, даже тэрэ «Фауст» гээд тэрэ табиһан байна. Зүрэг табиһан. Зүрэг табиһан, тиимэ, тэрэ режиссёр, бэрхэ режиссёр. Тэрэшни ерэһэн байна, тиигээд удирдаач тэрэ танай Красноярскын тэрэ хэн, главный дирижёр ерэжэ байгаа тэрэ. Анатолий Петрович. Чепурной, аха. Чепурной ерэжэ байгаа, аха, тэрэ. Но олон хүнүүд ерэжэл даа, тэрэ, энэшни тиихэдэ дэлхэйһээл бүхы хүнүүд ерэнэ. Тиихэдэ тэрэшни саашадаа бэе бэеэ хаража, хэн хайшан гээд дуулна, яажа баһа һажаажа, һайнаар дуулажа, бэеэ һорино гээб даа тэрэ. Тиихэдэ бидэшни, но, шүүгшэд хараад байхадаа тэрэ дуушадые саашань харгыень, харгыдаа һайн ябаг гэжэ. Тэрэ балл табинабди, оноо, аха, табихадаа. Даже байгаашье болоно, заахан иигээд, может быть, иигээд үргөөд гү, аха, тиигээд саашаа даа хаашаа. Даже заашье оноотой байгаа болоно, тэрэ ямар юугээ һайнаар дуулнаб, тэрэ преми юумэтэй тэрэ. Тэрээн ямар юумэ һайнаар дуулажа байна, тэрээн баһа тэмдэглэжэ, саашань тэрэ харгы юумыень баһа. Тэрэшни баһа өөрөө һанаад, тиимэ ябаһан байнаб гээд, аха, тэрэ приз. Хатартай, аха, тэрэ нэмэтэй, аха, тэрэ ябана гээб даа, вот. Энэ мүрысөөн ямар шатануудһаа бүридэнэб гэжэ манай харагшадта хөөрэжэ үгыт даа. Шата, но, гурбан шатанһаа бии болоно, аха, тэрэ урдандаа бидэн, первый тур болоно, аха. Первый тур тээшэ шагнаад, хоёрто гарганабди. Хоёр турһаа гурбада гаргаад, тиигээд тэрэнэй һүүлээр гала-концерт болоно. Тиигээд үгыл, буряад гараһан хүбүүднай гран-при абаад, первый һуури, хоёрдохи шата, юу, вот, Эгээ юун, юу болохоб гэхэдэ, гран-при болоно. Нэгэ шатанһаа үндэр дээдэ шагнална. Тиигээд нэгэ шата, хоёрдохи шата, гурбадахи шата, тиигээд дипломант гээд болоно. Тиихэдээ вот. Манай буряад хүбүүд, олон хүбүүд хуу дэлжэ гараа, вот, хэн хэлэнэ, Бэргэн Миша, вот, Миша Пирогов, вот. Миша Пироговнай гран-при абаһан байна гээбди даа. Тиихэдэ гран-при абахадань, Мэргэн нэгэ шатын лауреат болоһон байна. Ганса мүрысөөн өөрөө үргэлжэлнэ бэшэ, нүгөө тэрэ бэлэг сэлэгээрээ, салин юумээр гээд лэ хуу яһала гээд лэ суутай нэрэмжэтэй болоо. Тэрэл үргэлжэлүүлтэй гоёл гэжэ би хэлэхэ байнаб мүнөөнэй залуушуулда. Вот тэрэ, энэ ажал гээшэнь ехэл даа тэрэ. Харахада гоё юм аал даа. Тиимэ, тиимэ. Тэрэ ажалынь, тэрэ Эржена Кимовнамнай, Буряадаймнай арадай дуушан, басаганни, Ким Ивановичнай. Ажалынь ябуулна гээд, административна юу гэнэ, тэрэ. Тэрэ бултыень суглуулжа, угтажа, ноёд һайдаһаа эхилээд лэ. Энэ шүүгшэдэй ганса эндэһээ бэшэ, хоорондо тэндэһээ ерэнэ ха юм, бултыень суглуулха, угтаха, байрадань абаашаха, асарха. Тиигээд лэ энэ тэрэнь, ну, ёһоороо үнэн дээрэ нээрээ тиимээр зүдэрүү юм аал даа. Ажал одоол амаргүй. Тиигээд бидэнтэй, ну, намшан хүн бидэ хабаадалсаха хүн баһа ерээд, байра юм олоод лэ хабаадалсаад бариад ерээд, иигээд тиихээр байха, ха. Тиихэдэнь, үнэн дээрээ энээхэн лэ эгээ ехэ ажалынь лэ ёһотой тиимэ болошоно гэжэ. Административна, организационна ажал гээшэ лэ бүри хүндэ бшуу даа, ха. Тэрэ айлшадаа, тэрэ шүүгшэдээ байранда оруулха, хоол бариха, ходюулха, унтаржа оруулха тэрэ бүри. Тиигээд энэ найрайнгаа дүүрэхэдэ нүгөө хоёр-гурбан үдэр бодонгүй хэбтээд лэ амаржа байна. Дамжуулгамнай саг дүүрэбэ, мүнөө та манай харагшадта хандаха аргатайт. Но, манай буряад арад зондо бидэн хэлэхэ байнабди. Шүүгшэдэй зүгһөө бүхы конкурсомнай, улас хоорондын урилдаан, Ким Ивановичмнай СССР-эй арадай артист. Энэ конкурсомнай ходо дээшээл, саашаал гоё ябажа байна. Шаа, би нэгэ үшөө нэгэ юугэнь алдаад байнаб, баһа тэрэ нэгэ. Баһа заахан хүүгэдэй классическа гээд конкурс өөрын нютагта, Агада, Агын юундэ, посёлокто болодог. Нэгэ хоёр жэл болоод баһа. Тиимэ, заахан хүүгэдэй гээд 17 хүрэтэр, 17 наһа хүрэтэр, 12-һоо 17 наһа хүрэтэр. Тиимэ баһа юумэ дуушадай тэрэ романс, классическое пение гээд тэрэ. Тиигээд Агын тиимэ, Шэтын областьһоо олон хүн ерэжэ хабаададаг. Тэрэ баһа мүн тиимэ оригинальный гээд баһа тэрэ өөрын байһан тэндэ. Ехэ олон хүнүүд хабаададаг, хүүгэд, басагад олоноороо хабаададаг. Тиигээд би мүнөө хэлэхэ байнаб даа, энэ улас хоорондын Ким Ивановичмнай энэ улас хоорондын урилдаан һайн үнгэржэ, манай арад зониие ерэжэ, хаража, энэ конкурс хараад лэ, тэрэ бүхы гала-концерт юумэндэнь ерэхытнай, бултыетнай айлшадай баһа, манай городой айлшадые, арад зоноо бултыетнай энэ Ким Ивановичайнгаа улас хоорондын урилдаанда ерэжэ хабаадалсажа, дэмжэлсэжэ байхыетнай уринабди. Гала-концерт хэдындэ болохоб гэжэ хөөрэжэ үгыт даа. Мүнөө апрелиин 19-дэ болохо. Тиихэдээ бүхы хүнүүдые, арад зоноо дуулнабди, айлшадаа. Хэдэн часта? 5-да. 5 сагта болохо юм. Тиихэдээ тэрэмнай ехэл гоё тоглолто болохо. Тэндэтнай тэрэ шүүжэ гараһан, юун, хабаадалсажа байһан, шүүжэ гараһан хүбүүд дуулалсаха, тиихэдэнь анханай тэрэ баһа һуури юумэ эзэлһэн зонһоо ерээд лэ, тиигээд хуу тиимэ суг доро гоё тоглолто болохо. За, хүндэтэ айлшад, ехэ баярлаа. Энэ манай студидэ ерэжэ, энэ гоё мүрысөөн тухай хөөрэжэ, ехэ гоё байгаа хөөрэлдөөмнай. Һайн даа, баярлаа. За, һайн даа, баярлаа. Баяртай. Дахин зуураа баяртай. Баяртай. Зуураа баяртай. Иигээд, хүндэтэ харагшад, манай саг гэһэн дамжуулгамнай дүүрэбэ. Мүнөөдэрэймнай айлшад Дамба Занданов, Орос Уласай габьяата зүжэгшэн, ба Мэргэн Санданов, Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн, СССР-эй арадай зүжэгшэн Ким Базарсадаевай нэрэмжэтэ «Мужские голоса» гэһэн залуу оперын дуушадай улас хоорондын мүрысөөн тухай хөөрэжэ үгэбэ. Дахин зуураа баяртай.